Nama saya Haim Hilman bin Abdullah. Saya dilahirkan pada 4/2 tahun 1973 dalam sebuah keluarga yang cukup sederhana. Nama mak saya Ensah binti Tahlid. Mak saya ini pada saya adalah malaikat di hati saya. Sangat istimewa dan special pada saya. Saya ada seorang adik, nama adik saya Rizfatilah Abdullah, yang sangat dear to my heart, kerana pada saya inilah keluarga saya ketika mana saya hidup membesar di kampung dulu. Kerana ayah saya Abdullah bin Haji Zainal Abidin meninggal dunia pada usia saya 13 tahun, dan ayah saya pada ketika itu pun banyak kerja di luar di kampung saya dan balik dalam 2 bulan sekali baru balik. Jadi momen-momen dengan ayah saya ni tak begitu banyak, tapi saya sayang ayah saya seperti mana saya sayang mak saya juga. Kalau boleh saya kisahkan tentang masa saya kanak-kanak, sangat dekat di hati saya. Seperti mana kanak-kanak lain, saya juga sebenarnya sangat teringin untuk ke sekolah tadika, tapi kerana kemiskinan saya tak dapatlah. Sebab saya pada dasarnya pertama sekolah tu jauh dari kampung, lepas tu mak saya kena pergi menoreh awal pagi. Jadi saya masih ingat lagi, saya umur 5-6 tahun, mak saya akan bawa saya pergi menoreh getah. Dan saya duduk di atas tong getah. Jadi mak saya bawa basikal, di belakangnya ada tong getah yang tempat susu getah yang dikutip. Jadi saya akan duduk di atas tong getah tu. Jadi awal pagi, kadang-kadang mak saya pergi awal pagi dan saya akan duduk di belakang. Can you imagine, budak kecil lah saya kan, umur 5-6 tahun, duduk belakang mak saya peluk mak saya. Kadang-kadang saya terlena terlena juga. Mak saya tahu macam badan saya berat ke sebelah mana, so mak saya akan pegang peha saya. Dia kata, Haim bangun nak, jangan tidur nanti jatuh. Jadi Haim tak tidur mak, tapi sebenarnya saya terlena lah, mata pejam kan. Jadi jangan tidur nanti jatuh. Jadi saya tak boleh lupa lah, walaupun dia di peringkat awal kehidupan saya boleh vividly recall that moments. Dan saya ingat lagi apabila nak sampai ke kebun getah tempat mak saya menoreh tu, kita kena merentas sungai. So ada sungai, saya kecil, jadi sungai tu pada saya dalam lah. Pada mak saya mungkin paras betis saja, tapi pada saya dah dekat nak sampai pinggang saya lah. Jadi saya kena pegang mak saya punya tangan. Mak saya pun bawa baldi, bawa tong getah kan, dan saya menyeberang sungai itulah. Jadi sampai dekat sana, seluar saya selalunya dah basah lah. Jadi mak saya akan bawa selalu seluar spare untuk tukar seluar saya. Jadi setiap pagi kerja saya adalah bersihkan mangkuk getah tu untuk mak saya menoreh. Saya di depan lah, saya pun ada lampu saya. Jadi mak saya buat lampu, saya pakai lampu suluh tu, dari satu pokok. Dan saya enjoy lah buat tu. Pada saya itulah tempat permainan saya kan. Dan selalunya kadang-kala bila dalam kebun getah ni, biasalah malam gelap kan, adalah binatang-binatang juga yang mungkin berkeliaran pada malam tersebut. Jadi mak saya pada saya seorang wanita yang cukup berani lah. Dia memang cekal jiwa dia. Bila ada bunyi-bunyi binatang-binatang lain mungkin dalam hutan dan gelap malam tu, mak saya selalu sebut, yang saya masih boleh ingat lagi, mak saya kata, maafkan kami, jangan ganggu kami ya, kami nak cari rezeki, dan pergilah jauh-jauh, mak saya kata kan, bagi kami pula cari rezeki di sini. Saya masih ingat lagi kata-kata mak saya tu. Jadi saya rasa mak saya, dia macam apa yang dia bawa ialah dia dengan alam ni, dia macam dia bersahabat dengan kehidupan dia kan. Dia bukanlah macam kita setengah orang mungkin dengar bunyi ambil kayu baling ke kan. Dia tak ada, dia tak ada dalam bentuk-bentuk tindakan begitu. Kadang-kadang apabila kami berjalan ke depan, nampaklah akar-akar pokok getah tu macam baru kesan kena pijak binatang kan.
keluar getah dekat pangkal akar tu kan. Jadi itulah, tak pernah lah pun sekali dalam hidup saya dengan mak saya tu ada binatang buas ke atau benda-benda lah yang mengancam kami. Jadi kadang-kala dengarlah bunyi binatang tu pergi perlahan-lahan. Kita tak tahulah apa binatang tu, tapi dia macam menyusup pergi. Jadi saya yakin dan percaya bahawa Allah melindungi kami lah. So selesai menori tu, apa yang mak saya akan rehat lah lepas siap menori. Saya dengan mak saya akan rehat sebelum kita buat pusingan kedua mengumpul susu getah tu. Jadi pada tu mak saya akan keluarkan bekal kami lah. Kadang-kadang mak bawa nasi goreng, kadang-kadang mak bawa lempeng. Lempeng ni satu makanan biasa lah orang kampung. Jadi saya ingat lagi kadang-kadang ada ketikanya mak saya lapik plastik dekat lempeng tu, dan lepas tu balut dalam surat khabar. Kadang plastik tu bergenjak, kenalah surat khabar dekat lempeng tu. So dekat lempeng tu ada tulisan. Jadi saya pun, mak ada boleh baca kat lempeng ni tulisan macam carbon, newspaper carbon tu kan. Tapi kita pun masa tu tak fikirlah benda-benda bahaya ke makan kan. Kita pun orang susah, kita makan je. So saya ingat lagi makan dengan gula, dan makanlah apa yang ada mak masak pagi tu, bekal tu kita makan. Dan lepas selesai tu, saya dengan mak akan kutip getah tu lah. Jadi saya aktif lah. Saya kadang-kadang saya berlari-lari, saya nak cepat kan. Mak saya kata jangan lari nanti jatuh. Kadang-kadang ada ketika saya jatuh tu tertumpah juga getah tu. Jadi kadang-kadang getah tu splash, kena belakang saya lah, dia tersangkut kan, kena rambut saya lah. Jadi rambut kita, siapa orang kampung yang biasa tu getah, dia tahulah bila getah tu kering kat rambut, dia susah nak sikat rambut. So kena ambil minyak api ke, minyak masak ke, kena letak kat rambut yang kena getah tu, baru boleh sikat. Jadi itu antara kenangan lah yang saya selalu, mak saya kata, tu mak dah kata jangan lari-lari kan. Tapi sebagai anak, biasalah kan, kita anggap kebun getah tu adalah taman permainan kita.